Emva kokuba amapolisa evundlisiwe aya ayokuxoxa umzi othile eDelmas ngecawe. Bahlangule abemi abahlanu baseBangladesh nabaphakathi kweminyaka eyi-20 kunye ne-37 ubudala. Amaxhoba kutyholwa ukuba angeniswe kweli ngokungekho mthethweni edlula eMozambique aze avalelwa kulo mzi iintsuku ezili-17. Amapolisa abambe abarhanelwa abane. Preliminary investigations has revealed that suspects demanded ransom from the families of the victims. During the raid, police also recovered 3 homemade firearms. The suspects, whose ages range between 36 and 59 years old, will appear before the Delmas Magistrate Court on charges of kidnapping, human trafficking, and unlawful possession of firearms. The National Commissioner has welcomed this achievement and praised the teams involved, highlighting that more interventions have been put in place to overcome this sudden scourge of kidnappings. Kule veki iphelileyo kuhlangulwe abanye abemi basePakistan eMbombela, nabo bebethuthuzeliswe eMozambique. Usapho lomnye wamaxhoba kuye kwafuneka lubhatale isixa semali ukuze akhululwe. Abarhanelwa kwesi isenzo abakafunyanwa.